Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 18, a neu 1 pan 5, 10. Tua hunin Jesu kiangah a nungzuite hong pai uh a, "Vantung gamah kua lianpen ding ahi hiam?" ci-in a dong uh hi. Jesu in naupangno khat samin a lai uhah a koih hi. Tua ciangin amah in, "A man takpi kong genin ah, note kikhelin hih naupangno bang na suah kei uh leh vantung gam sungah na lut thei ngei kei ding uh hi. Hih naupangno bangin a kingiamkhiat peuhmah vantung gamah a lianpen ahi ding hi. Keima minin hih bang naupangno khat a sangte peuhmah kei hong sang ahi hi. Note in hih naupangnote lakah khatpeuh na simmawh khak loh nadingun na kidawm un. Bang hang hiam cih leh note kiangah kong genin ah, amau vantung mite in vantunga om ka Pa mai mu-in a om tawntung uh hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.